Grande doutór, irmaun. Ami ohin simplesmente mai halo vizita de kortezia husi G7+, mai halo vizita kortezia ho Sua Exelénsia Ministru, atu atualiza de'it ita-nia planu atu halo reuniaun ministeriál G7+ nian, atu loloos atu servisu hamutuk ho ministériu organiza reuniaun ne'e iha abríl 2025. Maibé tanba ohin dadeer iha ema bolu dehan new development, ne'e, iha senáriu foun, ne'ebé Primeiru-Ministru fó ona orientasaun, i depois em parceria ho Universal Peace Federation, organizasaun ne'e ke ninia eskala mundiál, i reuniaun ne'e la'ós ona halo fali iha Dili, maibé sei halo iha Seul, South Korea, entre dia 10 to'o dia 14 de abril 2025. Entaun, husi ne'ebá mak be Koreia mak sei sai uma-na'in, i sira maka sei kobre aspetus lojístikus ho operasionais, i ita fokus ba substánsia. Tantu se, tanba sá mak Koreia, tanba iha 20, 25 abríl ne'e, sira hotu sei organiza Peace Summit, ne'e, Cimeira da Paz. Ne'ebé sei konvida mais de cento e tal países mak sei partisipa iha reuniaun ida-ne'e. Entaun, ba ami, ami sente katak momentu oportunu ida, enkuantu Koreia sai uma-na'in, ita lori ita-nia membrus G7+ sira bá hamutuk iha ne'ebá, para hodi ko'alia, halo abordajen kona-ba pás iha mundu, no mós pás iha Península Koreia, i depois ita ko'alia mós kona-ba asuntus internus G7+ nian. Ne'e mak ohin mai briefing señór ministru, señór ministru apresia tebes, señór ministru mós kontente, konkorda ho instrusaun husi primeiru-ministru. Asuntu prinsipál ne'ebé sei diskute iha ministerial meeting iha Sin, G7+ nian iha Koreia. Tantu asuntu prinsipál mak ne'e kona-ba susesus, nosa trajetória G7+ nian durante 15 anos, no? I ita mós sei selebra 15 anos ezisténsia G7+ nian, i tanba sá mak país barak mak balun susesu, balun la susesu, iha nafatin konflitu, tantu ida-ne'e mak orsida sei estimula ba malu para hodi ko'alia, hodi fó asisténsia ba malu, ne'e ida. Segundu, ita mós sei iha intervensoens barak husi Sekretáriu-Jerál das Nações Unidas, ho mós parseirus internasionais seluk, i depois ita mós sei hili mós lideransa prezidénsia rotativa G7+ nian foun iha okaziaun ida-ne'e. Sekretariadu sei kontinua, mas prezidénsia rotativa sei hili fali depois de reuniaun ministeriál ne'ebé. Ministeriál fórum ne'e mak hanesan fórum mais altu G7+ nian iha estrutura G7+ nian. Tantu ida-ne'e ami sei halo iha Seul iha abríl 2025.